Күптән түгел безнең һөйөкле әсәйебез, өләсәйебез, апайыбыз Минзилә Мәһәди кызы Рәхимова 70 яшьлек күркәм байрамын билдәләне дип башланып китә хат юлдары. Бұл хакта безгә юбилярның тугандары хәбәр итә. Кадерлебез 1949 елдың 7 февралендә Хызур табигатьле Гафури районы Толпар авылында дөньяга килә. Әлеге көндә Красноусол касабаһында Етнәбез Дәмин Аетбай улы менән ярты буаттан ашыу тату гомер итәләр. Әйткәндәй, тормыш иптәше менән улар бала сактан бергәләр. Бер авылда яшәйдәр, бер класска укырга йөрөйдәр. Тора-бара дуслык ептәре ялкынлы мөхәббәткә үрелеп китә. Бер-берен үзелеп яраткан ике яшь йөрәк өйләнешеп, матур гаилә корып ибәрәләр. Мөхәббәт емештәре ике кыз, ике улдары дөньяга ауга сала. Гомер дигәндәрең шаулап, гөрләп, күз асып йомган арала үтәлә китә икән шул. Апайыбыз менән Етнәбезнең бергә тормыш көтүләренә лә 50 елдан ашу вакыт узган. Йылдар шаукымына, юлдарында осраган авырлыктарга бирешмәй, бер-беренә терәк таяныс булып, тормыш куйган барлык хынауларны ла лайыклы үттеләр улар. 7 февраль апайыбыз 70 яшьлек күркәм байрамын билдәләне. 23 март Етнәбез матур гомер байрамын билдәләячәк. Уларны туган көндәре менән ихлас тәбрик итәргә ашыгабыз. Гафури районы Толпар авылында яшәүсе тугандарыгыз. Кадерләребез, туган көнегез менән котлап, йөрәктән сыккан иң изге теләкләребезне сезгә yetkергебез килә. Тугандарыгызның, балаларыгызның шатлыклы хәбәрен генә ишетеп яшәүегезне теләйбез. Кырыстай һаулык, ак бәхеттәр, озын гомер юлдаш булһын. Килер көндәрегезнең якты булуын теләйбез. Без сезне яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Ошондай газиз кешеләребез булуына сикһез куанабыз. Тагыла бик узак елдар бергәләшеп, шатланып, дөньяның ямен, тәмен татып яшәһә генә дигән иң изге теләктәрне агалабыз. Бер аз моңһу да ул, куаныс та. Билдәләве туган көндәрде. Кире кайтмай бит ул, узган елдар, уйландырмай гына кемдәрде. Туган көндәр кабатланып торһын. Хөрмәттәр булһын табында, гомер үрҙәренә менгән һайын бәхет алып килһен. Тагыла дип, иң изге теләктәрен һеҙгә Толпар ауылында яшәүсе ҡустығыҙ Фәррах, киленегеҙ Миңлесара, уларҙың балалары, йән-йәнсәрҙәре еткерә. Тәбрикләү һүҙҙәренә барлыҡ яҡындарығыҙ да ҡушыла. Хөрмәтле Минзилә Мәһәди кызы һәм Дәмин Аетбай улы Рәхимовтар, ғәзиздәрегеҙҙең матур теләктәренә беҙ Башҡортостан 24 каналы хеҙмәткәрҙәре лә ҡушылабыҙ. Атыр таңдарығыҙ тыныс, көндәрегеҙ аяҙ булһын. Барлыҡ изге теләктәрегеҙ ҙә тормошҡа ашһын. Һеҙ яратҡан, һеҙҙе яратҡан кешеләрегеҙ эргәгеҙҙә булһын тейбеҙ. Туғандарығыҙ һеҙҙең өсөн йыр ҡуйыуҙы ла үтенгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Йәйҙәргә һөйөнөп, ҡыҙылдан кейенеп, баҡсамда үҫәләр, сөйәләр.
Bağların üyeler Kuyaşka öğrenip Kıdara siyeler Hedikev Parkiligen tiyeler Kuyaşka öğrenip Kıdara siyeler Hedikev Parkiligen tiyeler Bäxtli diyeler